Kali dopik lang dak, hui. Boating si dolang rak. Hui lok jon thom jo, hui jon thom. Hui ok sai dele. Pura lahai thangning mo yo. Para la buthi. Buthi the mo chocho le long bi nang bu. Ingrup, ingrup isi. Ingrup hini, ingrup hini chok velo. Apu em pen ingrup hini lo. Kethe size pute. Nutheng lo, nutheng. Non ajo apor dopik lo, sitame isi bom lang yo. Lapu ibi bang tangdetlo, ta puna ibi bang isi lok lo, lapen hapu machine apasan bom lo. Yo. Alangteng lalo. Langteng kehon ke alanglitum yo. Non bang isi bom lang yo. Rong ara don pen non isi bom lang. Jasemet pen machine pen pasan un-e anpar ke non la monit atum sitame isi dun bom lo. Non bang step by step dengpon bom lo. Non abang ke rong arat pen cheparai pon. Jasemet pet Hornat alangroi pi keteng si ok kiriji pu. Lamchak kepisi non abang ke rong arat do-an pen lang keteng ponji aphan chesik chedang ponlo don atum. Lang teng bom lo yo. Non bang isi bom lang yo, rong ara do-an pen non isi bom lang, jasemet pen machine pen pasan un-e anpar ke non la monit atum sitame isi dun bom lo. Jasemet pet ok kelong atum ta dopik lo, yo bahari arong thepo si tengpet alam pinang mati di. Oh, jasemet pen nutheng kelong atum ta dopik don atum lapen chitung do bahari bahari chitung pakat lap lo. Den arong la CC bridge dokok mara join ni mai di alang san sida mai di. Dak chitung pakat philo don atum thepik palpik an lo. Jo aroi lalo. Lasi tengpon lo. Non ala keteng adim non to ko-an lang ketui ne tui te ne paklang pon lasi non neli damji hadak. Rong ara chingrumpet si pini ke. Oh, ok lang keteng pon. Alanglitum ta ok kiri chepaduk jo jara wal pen. Ok long ring tilo alanglitum sitame. Non ma ke lang ok paklangpo. Jo. Jo, don atum jo. Jo. Lahai ke nutheng saidelo don atum jo. Jo, lahai nutheng saidelo jo. Jo. Nutheng saidelo lahai ke jo. Nutheng do jo latum kelong hedi. Lahai ke nutheng saidelo jo. Laso side saidelo kelong pon ringti hedi penang na rat atum nang ridun hedi long ringtilo lahai ke kereng saidelang jo. Kiri pon ke laso aroi saidelo, laso aroi lo neli hala alangteng lo ta paklang dampo. Jasemet pet alangteng lo ta paklang damji. Nelitum Hajar Rongpi arong arat do-an chingrumsi hedi, mekar do-an chingrumsi nelitum labangso sai bang dengponlo. Athe penang anarni ave ve la out kave atum la dawai kecholver ajok apotsi hedi nelitum labangso aroi langteng longledet titi lapen ok avekdet bejap bejap lo. Non pini bang ke nelitum rong arat pen chikithip ma hedi, son paphru longledet amat ok bang hedi penang an dolo, lasi non bang ke ala alangteng lo paklang dampo. Guys, alangteng ke lahenlo jo. Alangteng ke lalo. Langteng kehon ke alanglitum jo. Hapu ta isi bom lo. Jo, alanglitum jo. Ok dolo, dolo. Penang an rap long pon atum si ke-ong lo. Alanglitum bang jo. La langteng hedi kehon lo jo jasemet pet jo. La-an kepathir si labangso Hornat alangroi ketengpet ke lamso kali don atum. Chepaduk pikpik hangjang. Alanglitum si labang please alanglitum si dak chepaduk ponlo. Jasemet pet alang ta thepik hangjang. Athe non malom alvi ta jangver sitame nelitum aron atang hako pen sitame hedi. Nelitum lapuson jasemet pet aphrang aphrang sitame kethek pon do je langroi lang keteng pu ahin hedi. Penang anarni pen nelitum labangso kevil asonsi thek pon long sita penang pen bang ke nelitum chengthulo puthot. Ingthul ponthulo ove kimi aphan sitame. Jasemet pet la dawai kecholver ajok pusi nelitum tut mane tengdun longledet, lasi non bang ke adak puri si nelitum tengdun longlo. Lasi non hadak ta isi bom kadokave nangpaklang ponlo. Alangtum sitame chepaduk pikpik lo jo, nelitum la rong isi mekar do-an lo, korte do-an lo. Lasi kadokave aphan sitame details paklang ponlo. Lasi tangte nanglang thu bom. Lamso kali don atum jo. La-an alangroi kethe ketengpet. Hako ko la phisar phusar adin lapen nelitum bikrai ahut sitame lapuson alang keteng thekdun long bom. Lasi puthot nelitum ingthul ponthu ninghang lalo. Jasemet pet nelitum arong chot kali majuk arong asor sitame tengme lake isi kedeng mane kedeng kephan ave mate nelitum ke kham khin jalam ave. Lasi tengji ninghang te teng kachok lapen nelitum sitame ingthul ponthuji aphan si nelitum chesik ponlo. Lasi hadak sitame neli paklang ado mate di haladak sitame ok isi bom lo machine pen isi lapen kangko iri pen balting pen sitame lapu hedi kekok si lapu kisi banghini banghini lason ado. Lapen kejar kevar atum sitame nutheng kethe suli kadokave nangphan sitame paklang pon longlo. Lasi labangso aroi ke ok thepikpik don atum. Lasi kadokave aphan sitame information lo mate pachini ponlo. Lasi tangte nanglang thu bom. details paklang ponsi nanglitum aphan pachini pon bomlo jo. Non nelitum ketengpet ke lake Kangthilangso alang lapen ke Hurnatso lapen Hurnatpi labangso kachetok alang si nelitum kesilo lapen ladak kachethakdun dolang, adung arai ihi ihi pen alang dolang, labangso alang la-an kethe si keteng. Keteng aphai ke kadokave aphan pachinipo, don 60, don 60 arat amekar do-an si dak keteng pon. Lasi la-an cherapet pen si nelitum keklem pon. Lasi paklang pon bomlo don atum. Non hadak pen barelo, non hadak pale em thupo. Pik an lo guys yo. Ok kiri edi. Yo. Ok ta dopik an. Light logai tanglo lapu ta 60 watt. Apuna talo. Non mat ke balting si long ponlo yo, babuni yo. Ri bom la. La ibi abang pathai-etlo, non puthot angko la langteng isi dolo, lapu ibi abang ko non kesi thupo yo. Lang ketho angdenglo. Paklang pon bomlo angdeng angdeng pen. A-ok pulo tangte jo. Lamso li jo. Babuni thepikpiklo jo. Jo. Lamso lilo jo. Bha rok bha rok do jo. Jo, thepikpik anlo jo. Jo. Jo, guys jo, dingpik an jo. Latest ko nai nai ta lake 1 kg dolo di. Ilin ke dolo. Ilin dolo. 1 kg sechep po. Nak sama. Oh, dak dopik lang ta lo. Sekata ta do. Jo la balting isi lo, lapu pen pangrum pote. Ibi avelang isi. Anto non starting ta lang lake. Nep pame longle la. Ahok lo. Ingting kung ma he. Lalo. Kalang. Non puthot angko ladak si pon thu phit pon non ibi. Lalo, guys, nanglang thupo mo. Jo, latest jo. Wah. Oh my God, sala. He, tano ko lake. Ilin dolo ko lake. Di? Ilin dolo lake. Lamso lilo. Amo la thek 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 ke batlo lalo. Une dalo ke, si pame long dalo ke. Oh, rat dopik jo. Mekar do-an pen kachingrum. Ale ke non paklang ponlo. Ha, riso ejang ta do. Logo. Aje paduk ale lo. Kalang lo. Non nangko puthot paklang pon thupo. Non ajo apor dopiklo. Sitame si bom lang jo. Lapu ibi abang tangdetlo, ta puna ibi abang isi loklo, lapen hapu machine ta pasan un bomlo. Light logai het lo pan jo. Jo, don atum jo, non apor, la-an apor lo, sitame hedi, langteng abang jo, non ton bom lang jo, mane hon bom lang. La jasemet pet jo, alangteng thangthelang. Lahai henlo jo. Kalang, kalang. Cho. Padu. Alangteng hisap abang ke jo, la-an hima an nanglelo, mane kanglum abang hedi. Kopuna abang ke avelo jo. Tos pen paklang le. Jo, lapu an bak ning. Iri nangne, iri nangne. Okay, okay. Jo, don atum jo. Jo. Kalang lo, kalang lo. Jo. Non langteng pini. Jo, lahai ke langteng lo jo. Non langteng nanglang abang lo. Daga kakang. Thok nangpo, thok nangpo kang buruk sai dilo komari jo. Komari punang dampo de. Ta. Hon tha. Hon me thak me to. Oi, ta, ta, chak, chak. De, ta. Okay, okay. Damsai lang. Damsai lang ma. Damsai lang. Solo. Jo, pulo. Di. Lang seteng. Puka alangli ke, pakabo. Oh, thangthe. Oh. Lang seteng. Lang seteng. Ke hai. Thangthe, thangthe lang. Thangthe jo dei, langteng hon bom dei. Langteng hon bom lang jo, non maki jo. Nangko langteng hon bom. Pu, nang pu. Guys, atum jo alanglitum chepaduk pikpik, la-an apor lo non jasemet pet baji 10 lepo, la-an apor sitame nelitum langteng abang ke kehon abang ke alanglitum pachimit mepin khangjang, lasi kadokave aphan sitame paklang ponlo, alanglitum jo chepaduk pikpik langteng lahai henlo jo, non abang nelitum kunang ene abang masa alangtum sitame paklang ponlo, jo, arat dopik an jo. Jasemet pet hadak ta kiri kisi atum ta do-ik lo. Lasi paklang ponlo kadokave aphan sitame jo don atum de ho. Namang bo. Guys, don atum non ta ok ri bom lang jo. Jo. Non ta ok ri bom lang, jasemet pet jo. Apor dopiklo. Apor paklangpo, apor ta dopik khangjang lo. Wan apor ma ke non paklangpo. Jo, apor ke, jo, la-an lo jo. Apor do-an. Apor pote jo la-an lo jo, 9:27 lo, sitame kiri paduk pikpik khangjang. Jo, jasemet pet non ri bom lang, light vek tanan pen lake, Hurnat alangroi pilo don atum, tengpet si non bihek nangnak lo. Jo, arat ta dopik khangjang jo. Rong isi lo, jasemet pen non apor kadokave non paklang pulo, paklang thudet thotlo, apor ke jo 9:27. Jo, don atum jo. Ho, pomale ho. Likle bo lo, likle bo. Likle. Oh, wa chitai ko. Vitamin dodim ha. Lalo le. Aru wal um la to ke nai lir lar ko. Nang lapu te. Ko. Hello, bhai ni ba e, ot, to bang, pi ot nangpo, hiju kun bom nangpo da. Tension nangpo, da. Ingrup, ingrup isi. Ingrup hini, ingrup hini chok velo. Apu em pen ingrup hini lo. Kethe size pute. Ada langdung, langdung. Nutheng lo, nutheng. Kanduli. Langdung la. Lake hui ok. Hui ok lo don atum jo lake ya. Lake hui ok lo ya. Hui ok lo lapen labang ke seketa lo. Lapen babuni lo, babuni, babuni. Lai, lai medang bon ho, babuni. Lata hui ok lo. Lata hui ok lo. Kanduli. Kanduli. Labang kanduli lo ho. Labang nutheng lo. Labang ke seketa lo. Lapen labang ke babuni lo. Babuni. Babuni sa to ko angkat. Babuni. Kali dopik lang dang, hui. Hui lo ke jon thom lo jo don atum. Lata hui ok lo. Hui ok, lata hui ok, lata hui ok. Hui ok sai de jo. Para la buthi. Thi thi mo chochor elong biba nangbo. Kali tengra thang ma.